Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ку сезонти пӗрремӗш премьерӑна хатӗрлесе ҫитернӗ. Иван Тургенев пьесипе лартнӑ «Пӗр уйӑх ҫеҫ пӗрле» постановкӑпа куракансем паян паллашма пултарӗҫ. Спектакль репетицийӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Чи малтан 1872 ҫулта ку хайлавпа Мускаври пӗчӗк театр актерӗсем сцена ҫине тухнӑ. Пирӗн артистсем валли ӑна Дмитрий Миронов ҫамрӑк режиссер хатӗрленӗ. Чӗлхе пӗлменни чӑрмав пулмарӗ. Сӑнарсен калаҫӑвне сӑмахсем тӑрӑх мар, кӑмӑл-туйӑм урлӑ ӑнланма вӗренсе ҫитрӗм, тет чӑваш драма артисчӗсене пӗрремӗш хут хӑй тавра пуҫтарнӑ режиссер. Пӗр-пӗрне туйса, пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫленӗ вӗсем. Мӗнле юратса пӑрахрӑмӑр эпир ӑна. Мӗнле вӑл пире килӗшрӗ. Репетицисене юратса, чунтан савӑнса тухаттӑмӑр. Хӑйӗн хыҫҫӑн чӑнах та ертсе пыракан пире ертсе карӗ, пӗр ӗҫпе хӗрсе ӗҫлерӗмӗр. Валерий Яковлев илемлӗх ертӳҫипе Дмитрий Миронов темиҫе пьесӑна шӗкӗлчесе тухнӑ хыҫҫӑн ҫине-ҫинех Тургенев патнех ҫаврӑнса ҫитнӗ. Ҫавӑнпа ҫак автор ҫинчех чарӑннӑ. Хутшӑнусем кӑткӑс, кашни сӑнарӑн шӑпи шухӑша ярса хурав шырама хистет. Яр-уҫӑ кӑмӑл-туйӑмпа та выляма ҫук, теҫҫӗ артистсем. Ну, хальтерех пулман Тургенев пьесисем пирӗн сцена ҫинче. Паллах ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ автор. Питӗ туйӑмлӑ автор. Ҫавӑнпа та пьеси те ҫӑмӑл пьеса мар. Питӗ нумай пӗчӗк япаласем пур, шутламалли питӗ нумай. Кашнин сӑнарӑн, сӑнарӑн пурнӑҫне питӗ тӗплӗн тишкермелле кунта, питӗ ҫӑмӑллӑн пулса тухмасть. Тӗп сӑнарсенчен пӗри Наталья Петровна кил-ҫурта ҫамрӑк учитель килсе кӗрсен канӑҫне ҫухатать. Каччӑна юратса пӑрахса асап авӑрне кӗрсе ӳкет. Хӑвӑр йӑмӑка хытӑ юрататӑр-и? Юрататӑп. Мӗнле чӗнеҫҫӗ ӑна? Наталья. Наталья? Тӗлӗнмелле. Мана Наталья тесе чӗнеҫҫӗ. Лӑпкӑлӑхпа канлӗхре пурӑннӑ Наталья Петровна палламалла мар улшӑнса ыттисен пурнӑҫне те инкеке ҫавӑрать. Ҫӗнӗ спектакль темиҫе сӑнар урлӑ хӗрарӑм шӑпине, чун тӗпӗнчи туйӑмӗсене уҫса парать. Постановкӑна хатӗрлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, тимӗртен тунӑ декорацисенче те хӑйне евӗрлӗ шухӑш вуланать. Тӗп сӑнар читлӗх пек курӑнакан решетке витӗр пӗрмай тухса тарма талпӑннӑн туйӑнать. Спектакле вӗҫлекен самант вара кураканшӑн чӑн кӗтменлӗх пулса тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.